uNkulunkulu ahamba kabuhlungu nabo noba benxibe kakuhle besithi sikuyindlela yelizwe lobomi sikwikhaya labangcwele kodwa uNkulunkulu uthi ngeke ndihambe nani ngoba ningabantu abantamo elikhulu noma sikhonza phambi koNkulunkulu kodwa uNkulunkulu unamaxesha athi anikwazi ukuhamba nani ninje ndizothi entambama nje kukhona indlela ekumele siguqulwe ngayo ukuze sikwazi ukuhamba noThixo. Ithi ke ngoku ivesi yawuthunywa only sithunywa phambi kwenu kodwa mna ndinguThixo andikuhamba nani. Ndiyamthanda uvesi number 15 uthi wathi kuye uMoses uthetha noThixo xa esithi uThixo andizukuhamba nani. Uthi uvesi number 15 wathi kuye ukuba ubuso bakho abuhambi nathi musa ukusinyusa simke apha. Uthi uMoses singamane sifele kule ndawo kohlala kusazi ukuba safa malunga nenkosi kunoma siqhubeke siye phambile kanti ubuso benkosi abusahambi nathi. Ndizothi umuntu olapha namhlanje ofuna ukuweshipha uhamba nobuso benkosi xa uza kuweshipha. Khona izinto noba zinhle zilungisiwe ekumele ukuthi uthi ngamani ndishiye ukuba ubuso bukaThixo abuhambi nayo. Inkosi nisikelele yakhe ndamamela umculo wawuculwa ngomnye utata kwakuthiwa nguShongwe wayesithi ngamane mina ngihlale nje ukuba niphumelele ngezinto zama-back doors. Uthi kuMoses inkosi I refuse ukulisusa ndilubeke unyawo ungekho nami ndifuna ukuhamba nawe ndifuna ubuso bakho Nkosi ngamane ndidileye where I'm going ndifike kade kunoba ndifike Nkosi kanti senihamba ndodwa uNkulunkulu akekho. Senizawuvala siyofunda ke verse number 21 uThixo uphendula uMoses ku21 uthi wathi uYehova nansi ke indawo ngakum. Uthi uMoses ndifuna ukubona ubuso bakho Nkosi. Uthi uThixo une-problem xa ufuna ukubona ubuso bami ngoba lithe izwi akekho okubonayo ubuso bakhe abuyaphile. Uthi uba ufuna uhamba nami kukhona indawo ekumele ume kuyo awungeke ume phambi kwami ngoba xa ubona ubuso bomntu buzoko umi phambi kwakhe. Uthi wena uzaba nengxaki xa ufuna uhamba nami uphinde ume phambi kwami suka phambi kwami ukuze uhambe kakuhle. Uthi kuYehova ku21 wathi uYehova nansi ke indawo ngakum uze ume phezu kweliwa. Uthi xa emthetha naye uThixo uthi akumiwa phambi kwami xa ufuna ukuweshipha. If you want to worship God you need to be positioned in a certain place. Khona indawo yokuma ekunquleni uThixo. Uthi nansi indawo yakho ngakum. In other words, here is your place beside me. Uthi uThixo xa uzawuhamba nami ukwazi ukuma phambi kwami yima beside me. Ethi iBhayibhile uYesu uhleli ngasekunene kuyise. In other words, uYesu akekho phambi koThixo but he is beside. Uthi ke ngoku nansi indawo yakho ngakum uthi uyokuma phezu kweliwa. Bathi abacula kakuhle eliliwa nguYesu ilitye abalilahlayo bakhe lelona laba yinhloko yembono. Uthi ke yima phezu kweliwa ubufuna uhamba nami awukwazi uhamba noThixo ngamanga phezu kweliwa elinguYesu. Uthi if you want to walk with me, if you want to worship with me, be positioned phezu kweliwa elinguYesu. Uthi verse number 22 kuthi ekudluleni kobuqaqawuli bam ndikubeke emqoqweni weliwa. Uthi when my glory passes I will put you on the cleft. Umqoqo weliwa yindawo abantu xa bekujonge kuyo bathi ingathi ngawa. Bathi abantu kudala sibabona abantu zange sayibona intombi ekhuthalela ukukhonza njengawe abamantombi ekhuthalela ezinye izinto kanti umiswe emqoqweni weliwa kule ndawo abantu bakubona bakusizele kuyo. Uthi ndikumise emqoqweni weliwa ndikugubungele ngesandla sami. In other words, xa sele ndidlula ndinguThixo I will put my hand and cover you.
inkosi nisikelele sigubusingela isandla sikaThixo senkonzweni kube ngathi hayi bo uvile ngomama ubani uthi andivanga kwanto ngoba ugutyungelwa amehlo akho awaboni yonke into kube kusithi hayi lo sisi lo becula kakhulu uthi andazi kwanto ndikhetha ukuba ndingazi nanye ingenguye uYesu naye ebethelelwe emnqamlezweni. Verse number 23, ndize ndisuse isandla sami ubone umva wami, ebona ubuso bami abuyi kubona. Ndiyafuna ukuvala kuloo ndawo. Uthi ndisuse isandla sami ubone umva wami. In other words, in practical, uthi xa ufuna ukuhamba nami Moses, you need to be positioned behind me ubone umva. Uthi kubona umva wami ubuso bona yekubone. I want to invite abantu ke ebusuku nje sihlangene apha masime kakuhle malunga noThixo ukuze sikwazi ukumdumisa. Inkosi nisikelele. Ukhona umculi othi umalusi uyazazi zakhe uhamba phambi kwazo zona ziyamlandela. Xa uhamba noThixo uhamba phambi kwakhe wena uThixo uhamba wena emveni kwakhe uThixo akukhokhele yonke into yenzayo ube kanti ukhokhelwe nguye uThixo. Ukhona amen nakule nkonzo. Amen. Lizwi likaThixo eli kumthandazo wami ukuba linandele. Ndakhe ndayoshumayela kwenye indawo wathi omnye xa ndihlala phansi umfundisi bendisamamele ingathi ngokhe wathi kulula ndabe ndisithi biseyifikile esikhonkwaneni. Ukutsho ke nasentambama ongalivanga ngoku ndiyathandaza uyoliva sesekhaya uyoqhubeka lento ishumayele engasekho kule ndawo egameni lenkosi uJesu. Ayinyweba